Poito klayawui kebo kaitono kahamri manya. Nini langmawo ngkebang mamanamu chungi tongo. Hamyani yoknamu chungi tongo. Bemani yoknamu chungi tongo. Samung sayano nang saranamu chungjagui tongo. Muthubjak lamano nang phiyoknamu chungi tongo. Yes, kebang ma tongo. Phiyaba abo te khoroksa poito khlaimani bai hakaba te khoroksa nini bagi prayer khlaima bai no abo bebagno khulokjagui thangna hini abo haike lambago seijakre nungse poito ma khlainai nung tomungno horwa busleisuk poito okay nini thani tongkhe ni saw a horwa busleisuk kisisa chikonsa asuk baino nung pahar kotor mano nori mannai asuk baino nung yarung surjak bufangno phuisawi mannai hini saw actual oro pahar nona ni kongno bosaya yarung surjak abu fangno phuisana ni kongno bosaya nini buskango je problem je bemar pahar hai kotor mangi tongmani abono nori rohona ni kongno sawi tongo je shaitan yarung surui tongmani nini life nini nokhungo nini kamio abono phuisana ni kongno sawi tongo but bahai ke possible poito bishas hallelujah tini poito hormon borok tamo phunuk di hakang bishas khlaina hini saw doana hamri phunuk di gang bishas khlaina hini saw poito hormon abo phunuk jaknaya poito hormon abo okay bishing hoite je phayo te yes engkha manka sok paikha sakha abono so poito hono hallelujah gatabo poito to bazar man thogya nungjasa hatipan thangni man thogya poito o poito ni bagi nang boroma thangnai kaitoni kogo nang khorokma bomnai khonjo kokrek mangnai nini thani nang kuplong ma khlainai tangle elam bago suijak tongo kaitoni kok khnamang poito phayo amen hallelujah Romans chapter 10 verse 17 taw nang poito khodi khalai no hang khlai me ngi tongka yes ngi mano poito khlai me ngi tongka nang kaitoni kok no khnana ni bagai nini thani jora tore tong nang khonjo kokrek kaitoni kok no khnawi bakhau chuna ni bagai nini thani wara jagata tonga bakhao tomono shep tongo khnadi te bakhau jaga srandi akai toni kokno kuplong khlaidi poito haina ongkhori painai a poito asik no dynamic khlainai a bemani nang haini klaisa kongkhori mannai a problem nang haini klaisa kongkhori mannai a yarung surjak soitano phuisai rohori mannai a pahar hai jungjalno nang nori rohori mannai tangai kaitoni kok tongo a kok bai poito nindo sokpaikya a poito bai nang kaplai ka tongi mannai amen chini kaito chungno belai ka hamsako hallelujah fiaba nang tomona kaitoni kogo kuplong namu chungya nini bagai jora kri nang excuse khlai tong busy pailaya kri konfan benefit mana kri nang te kubon dong slaijak manuk nai nang hingke ba bokhorok mihimja wana jak sunrojak kirijak homoni no complain simini thani kuplong nai reason kaisa no nang kaitoni kogno interest kriya nang te kubon jaga se interest but kaitoni kogo nini kuno a sakbe dok makre so aboni bagai man thaibo je kaitor ya farmani ak apply rok nang mani mayang nai doske bunia nini se because nang kaitor ko kuplong na musung jagya je pro kaitor ko khnana ni siap mano church thangnani service ni bagai fellowship tamo nang excuse ro no time kre pailaya busy nang bujigla so tai tam khlainya tong nang osungsar asike pailaya kaitor ko ni bagai ni thani joras kre service ni bagai ni thani joras kre fellowship ni bagai ni thani joras kre nang bahake expect khlai tonga apply rok no mayana but tomono kaitor ko joraro a kogni thani samung je pro khlainai poito bahake sokpai ba poito ya pri bahake she abo nang baithong sinai je fra kaitor ko nang kuplong nai amen